kubera ngo ibyaha wagiye urakora ugasanga wewe wari umupapa uhenda abakobwa benshi ukabahemukira mugabo ugaca wewe nawe ugenda ukivyarira abakobwa ukabona umukobwa wawe umugani wawe ndati ngo kurya umwana ukaba wumva bamurya gusa ukabona ni mwiza n'abandi bakabona ni mwiza mugabo bakama bamuhemukira ukuna kuriya none umwana wanje bamuzizike ukabona abakobwa bo kwa banaka batari nabeza kukarangwa zina Bibiliya yemera karanga ukanga bahaye bagira mariage ukaza wumva umwana wiwawe akubwira ati papa je mariage rero uno jewe bagomba baze bankwe mariage ni mu kwindwi wewe ugaca uvuga uti wa mukobwa wanje agira aronke urugo bakaza bakamukwa ntibamukoye ahubwo wa muntu yamukwa canke wa muntu yagomba mutware ukazoza wumva wa muhungu yahebanye n'inkwano irongore y'ubundi nawe ukaja hari ukiyumvira mu mutima kubera ko abantu tutaraba kure tutabona video iyo twaje tuzanana uzogaruka uzosanga ari abantu wagiye urahemukira nawe kubera utagiye ku mukozi w'Imana ngo agusengere usabe deliverance ugasanga nibyo biriko bije mu ruvyaro bimwe byo kuhemukira abana babandi wagiye uragira ugenda barya ngo urya abana ngo wiryohera ukazosanga bigarutse mu ruvyari wawe ugasanga ufise umuhungu wiwawe namarana kabiri n'umugore ukiyumvira iyo byaje bivunana ukahabura kumbe nibyo wagiriyemo bitagiriyemwo wewe byagiriyemwo mama wiwe turabaramukije twagomba mu maduha akanya gatoya kutwishira utu tubazo nkuko mwama mubikora twagomba turaganira ku byerekeye ingo n'imiryango hari akabazo gatoyi gakunze kwibonekeza n'ikihe kintu gituma mu rugo umuntu abaho afise umubabaro murakoze kutubaza ikibazo murakoze tuganire ku ngo n'imiryango ingo n'imiryango nikihe kintu gishobora gutuma umuntu ashobora kuba mu rugo ababaye atuntuye ibyo ni byinshi ariko reka tubanze tubabwire harya guhemuka canke guhemukirwa ni bibi kuko mu rugo urashobora kuba ubayeho hariho ibintu wagiye uracamo canke ugasanga ibyo waziga sivyo usanze mu rugo rero mw'ico gihe urashobora kubaho ubabaye muga kwa kubabara kwawe uraraba neza ugashobora gusanga warabigizemwo uruhara urwo ruhara rero nagusura undi harya abantu muribaza yuko burya Imana itaba n'ubu itahana ahubwo abantu benshi kubera ko ku rusengero ariko barabigisha kugira bafite inyungu nabo nyene baba basanzwe bakeneye amafaranga ntibashobora kukubwira yuko ivyo bintu urimwo bishobora kuba birimwo ibihano Imana ntishobora guhaniraho direct kuko hari ukuntu bigenda ikaguhana bivanye n'ivyo wakoze ariko muga ntiguhane mu buryo bwo kukwica mugabo nawe ingaruka z'ico wakoze z'ico wateguye ukazokibona nico kimwe n'ingaruka z'iciza waraziteguye uragaruka ukazozibona rero uzibonye naho ugaruka kubona mu rugo hariho ingo zibayeho umwe mu bubakanye abayeho atuntuye hari igihe wewe ubaho uri nk'umuhungu canke umukobwa ukaba warisunze amaronko y'abandi bantu wumva bafise aho kwiha intumbero yiwawe
ukaba ubanza ukabaza narakubwiye wajya kugira umuntu yubake yategetswe kuba yarabwiwe n'abavyeyi indangagaciro z'umuryango ukamenya uti jewe bambariye ibi mbona nokongera kwibi canke nokosora ibi rero hariho abantu tubayeho dufise abo twakundanye barenga 5 canke 10 abo bantu twagiye gukundana rero tukabigira nk'ikiryoha ico kiryoha rero kikazodukomeretsa muri kazoza kuko ndakwerekera hari igihe ukundana n'umuntu uzi kumuhenda kugira ngo umuprofite umukureko ibi canke bibiriya mwico gihe rero bizoca bigaruka kuboneka yuko umwana w'abandi wababarije umutima ubusa wataye mu rudubi umubuza ico yari gukora umubuza intumbero buriya rero hariho ibintu bikubako nk'igihano nkuba karorero ushobora gukundana n'umwana w'umukobwa mugakundana kandi uzi ko umuhenda uzi yuko utazomutwara wewe ukaguma umuryako ikirori ukamuhenda ukamubuza abo mutwaye hariho n'abandi bamwipfuza mbere wanashaka abo mwisezerano bwiwe mugabo wewe ukamubera ibamba ukamwereka urukundo ukaca uja kumuhemukira wewe wabona ko umuhemukiye mugabo uba warabitegekanije ukavuga uti ciye uko bigenda kose nzotwara uriya urumva mu kinyarwanda bavyita gutendeka kanatsinda igituma biriko birabu ubu bavuga yuko ukunze umuntu umwe uba uri kurihenda naho nyene uba uri kurihenda nyene encore double nimwo kimwe uriya muntu wabujije amahoro akaba hatunguye menya yuko nimba yari mukuri nawe atamanyanga yarafise arazogeraho igihe ugenda kubaka urugo rw'iwawe kubera ko amarira yiwe yarize ararira amarira yiwe Imana yagashikira Imana buriya nawe Imana yajamarira waburijije umwana w'abandi sinzi ko ndakubwiye sinkubwiye umuhungu canke umukobwa nukuvuga umujene ugomba kubaka kuko urashobora kuriza umwana w'umukobwa canke w'umukobwa akaguhemukira cane cane abakobwa ariko barahemuka niyo misi yeze n'ubu n'abahungu babirimwo reka mvuge tubirimwo tubirimwo kugira byorohe reka mvuge tubirimwo twese urashobora guhemuka ukamuhemukira naho rero uwo mubanye muzokwama mubona adashobora kukwihanganira kubera yuko yamarira Imana yayumvise ya wa wundi nawe urashobora kuba mwaruri ya rugo ubabaye ibi ndiko ndabikubwira wibaza ko ataho mfise no ndabikura uribuka yuko umwami Dawidi amaze kubona yuko Uriya afise umugore mwiza kugira mushikire yabanje ngo kubwira ingabo ngo ziherereze Uriya ku rugamba aho kwari rukambye uno munsi uco gihe Uriya baramurasa arahwera Dawudi ngo abona ngo gushikira wa mugore mugabo Imana birayibabaza irategekanya ibihano kuri Dawidi mugabo Dawidi yaragiye ngo arasaba ikigongwe Imana muga Imana iravuga iti ikigongwe naho nokiguha sindakiciye nza kugwa kuko Imana yari yaciye ivuga yuko ubwami bwiwe igiye kuburandura mugabo arasaba ikigongwe ubwami bwiwe buraza gufukwafukwa burabandanya nico gihe Imana mugabo ico itakoze ikosa yamwemereye yuko izomuhanira ngo mu ruvyaro rwiwe rero Imana ntihaniraho urashobora kuba uno munsi ibibazo urimwo wewe ari ibituruka kuri sokuru wawe canke kuri nyokuru wawe canke ari papa wawe yabikoze uno munsi rero wowe ugashobora kubaho ubona uno munsi umugore wawe arabaye mu ngendo mbi arasambana ariba ugasanga wewe ushobora gusanga Imana yagufatiye kwiyo nivo nyene wowe uno munsi hari ibintu wakoreye abandi bakobwa ugaca usanga
ibyo uriko urumva ati mbe kubera iki umugore wa naka ameze kurya ugasanga igihe we wamuresha canke mwabana mu myaka ya mbere wewe wari umuntu w'umwesikoro w'indyarya mugo ugasanga umugore yaratekereje mugarageraho igihe Imana nawe canke irekura urumva uribuka yuko hantu nasomye ati uno munsi Imana yari yakumpaye ngo ndagufatanye n'isi Imana irashobora guca ikurekura satani akakugerageza kwa kukugerageza rero se kandi nahageze zose usanga wowe urabaye mu rugo uratunguye kugeza yaho uwo mubana akantu gatoyi umva gatoyi adashobora kwihangana kumbe we wakibaza yuko ari ukaremwe si karemwe ahubwo kubera ko we wari urahemukira abantu benshi ukababaza imitima y'abandi bahungu abo bahungu wababaje benshi biragaruka yuko Imana nawe izokubabariza mwarurya rugo wagiye wishimira mwico gihe rero ikiba gikenewe gica gisabwa sikindi nuko uca ugenda ku mukozi w'Imana wizeye ko ni benshi ugasaba ico bita deliverance akagusengera ku bintu byose umva pana bijya bavuga vy'ibyaha ni kuvuga ari ibintu dukora umengo si ibyaha muga bikaza kubabaza imitima y'abandi bantu rero mwico gihe wababaje imitima y'abandi bantu nawe nyene bitazijana nta kintu na kimwe uzokorera umwana w'umuntu ucijane kuko amajoro uzorabe wewe uhemukiwe amajoro urara urarira ni menshi nico gihe rero muvyosaba yuko vyokwijana ntivyokwijana n'umunsi rumwe hazogeraho igihe Imana nawe ikwereka yuko hari abantu wababaje ushobora gusanga umugore abaye mu rugo atunguye agatungura akimbwira icyabitumye akakibura kumbe nawe yarigeze kuba araye ijoro ryose ahevye umuhungu umwe amara indwi atarya ayo marira rero yari uriya mwana w'umuhungu yarize agasaba Imana yarayumvise mugabo Imana ntiyacigenda ngo iyamwishurireho direct hari ukundi kuntu Imana niyo guca iguhana irakugira nka kumwe yagira Dawidi ikazomuhanira ku rundi ruvyaro nawe we rero irashobora guca izoguhanira mu rugo ubayemo rero urwo rugo iruguhaniyemo nawe uzogaruka wimvire none vyagenze gute kubera nawe ivyo wagize ca wibaza rero nk'umuntu amaze guhemukira abantu barenga 4-5 ugasanga uri umuhungu wahemukiye abakobwa barenga 5 cyangwa usanga umukobwa wahemukiye abahungu barenga 5 none uribaza yuko abo bantu bose wahemukiye nta muntu n'umwe Imana yumvira ni kuvuga izobanze gucisha ahantu igukwangure ku buryo bwaho nawe kiriya kigongo utasavye barya abantu wahemukiye uzopfa umugenda kugisaba ku rusengero kugira uronke amahoro abantu nivyo tutamenya nivyo batatwigisha kubera ntanatsinda siyo mbono bafise imbono iyo tukuyagira bimwe vya kera baca badusaba amafaranga ni vyiza kumenya yuko uriya muntu aba yaragiye arahemuka ego guhemuka bibaho twese bitubako ariko uhemukwa kubera ubonye kiriya guhemuka mukuri ego hari igihe vyategetswe rero yuko ugenda ku mukozi w'Imana uwo ari we wese haba mw'ishengero ryaryo ryose n'abadadi hariho ababishoboye ugira ngo ndavuga ngo ntibabishoboye kuko gusenga si mpaka ari gashira hamwe urimwo hariho hose barasenga kuko urumva narakubwiye yuko wewe uba umunywanyi ntuba umunyarushengero wewe asanzwe ariho nuriya abafise yarushinze hariho rero n'ababishobora nk'aba basanzwe banyafrika wama wumva ngo ni badadi ngo n'abaprofete ukagenda bakagusengera bakagusabira ico bita deliverance kwa biriya bintu byose wagiye urakorera urunganwe rwose wari urimo canke ikibano ukitandukanya navyo muri ico gihe urashobora kubironkamwo amahoro ukagaruka kuvuga nti uno munsi wowe nimba ubona ubayeho nabi mu rugo birashobora gushika ujya mu bana ukaba utamubwije ukuri kuko haje kugira uje kubana n'umuntu
wategerezwa kugenda ukamubwira ibyo waciyemo, ibyo wabayemo, yego byose. Kuko hajya mu kubaka urugo n'ibanga, kuko ahantu mbonera ko ari ibanga, yego kuko urashobora kuba uri nko kwirigara, uri umugabo canke uri umugore, yego ugaca wumva umuntu yivuze imyato y'uwo mubana. Birababaje iyo abivuze wewe atavyuze, muga bigahimbara iyo avuze ibintu wari usanzwe uzi, uravuga uti ico narakimubabariyeko. Rero urashobora kuba wewe waragombye kugenda uhishahisha utuntu, mugabo Imana ikaca ivuga iti ko amuhisha biriya, reka nanje uriya muntu ndamutera uburakari, biriya yibaza ko ari byo anezerwamwo, uwundi nawe abimubabazemo. Ni vyiza kuvugana ukuri mu rugo. Nimba warabayeho uri umugabo ugahemukirwa n'abakobwa batatu, bikaba mwabo baguhemukiye warashaka ari n'uwo mwavyaranye umwana, narakubwiye yuko ntuzufate nabi umuntu mwaryamanye. Uwo mwavyaranye umwana wewe ni ikindi kintu, arashobora kuguhemukira, mugabo wewe urashobora kubibwira uwo muntu Imana vyashobotse yuko mubana, ukamubwira ati rero je naho uje ngo tubane, ndafise umwana hanze. Birababaje kumva umugore mubana afise umwana hanze, canke yamusize iwabo, wowe ukaza kubimenya muzamuvyaranye gatatu, nawe ukimushira, waramaze kwita akagozi mw'izosi. Mw'ico gihe ucubaho utuntuye, nta n'igikorwa na kimwe yopfa akubwiye ngo upfe umutahuye, ntivyokunda, yoba ari manyanga. Nico kimwe niyo uri umugabo, nuzuhamukira ubwiza bw'umukobwa ngo wanke kumubwira yuko wavyaye hanze, urabimubwira abigukundire canke abikwankire, kuko uvuze uti je nukuri sheri ndagukunda, hama by'ukuri je ndashaka tubane, mugabo vyarashitse ndikorakoza canke ndakundana n'umuntu, ntivyaza kubandanya ko tubana, ndamutera inda, bigenda ukuna kuriya, turavyarana umwana, tuwo mwana ariho rero, kandi sinomwigiza kure. Igihe nyina mumpaye nzomutora. Wumva rero umukobwa bitokunda ko tubana ndamufise, ndonderera ahandi, ari uw'Imana yakugeneye ntazokwanka. Mugabo akaba ari wa mukobwa Imana itari yarakugeneye, azoca agenda. Canke hari n'igihe hari uw'Imana iba yarakugeneye, mugabo akazoza kubera ubundi buntu bukosakosa uzoza urakora mu rugo, ko mu rugo urumva nukubana si ugukundana, mukundana mutarabana. Hagiye hazoca umva ati none n'ubundi ko twabanye yari yarampishije kino kintu, vyoba vyiza rero ntasuye kumwizera, ibintu vyose uyu mugabo wanje avuga sivyo. Muga igihe cose wari wamumenekeye ukamwereka uti jewe tubane tuzinanye, ati ndafise umwana ndagendanye na naka, ndagendana na naka, umva kuko hajya mugiye kubakana muri rusange kwari nko gushira guca umurongo utukura, umwe hirya uwundi hirya, umwe akakubwira ati je by'ukuri naka twaragendanye, na naka twaragendanye, canke ati jewe nta muntu n'umwe turagendana. Kuko naragusubiyemwo ndandika ku rubuga kuri Facebook, naranditse yuko kwemerera ko umuntu akwita sheri ni nko kwiyaka ubwigenge. Uriyaka ubwigenge gute? Naho abantu ndibaza ko wasigura neza. Umva kwiyaka ubwigenge iyo umuntu umwemereye ko akwita sheri, kare uriho atawe mukundanye, ubu wigenga neza ijana kwijana, nta muntu n'umwe aba wobuzwa guteramana nawe, nta n'ahantu na hamwe wobuzwa kugenda, nta n'umuntu n'umwe worinda gusaba uruhusha ahantu ugiye hose. Kiretse abavyeyi urabamenyesha iyo umaze kuba ukwiza imyaka 18, uramenyesha umuvyeyi uti je rero ejo nzoba ndi Bujumbura, ejo nzoba nsimbiye Ngozi, ejo nzoca Inyanzarake, nzoca mu Rumonge, urabamenyesha. Mugabo igihe umaze
uga mu rukundo ukemera umuntu gusa ngo akwite sheri urumva iryo ijambo gusa uba wamaze kumera kwita akagozi mw'izosi bisaba yuko ugiye ahantu uramusaba uruhusha kuko n'ubuzi ibyo abarimwo uwo mukundanye kuko arashobora no kukubona nk'ubu dufate ukundanye n'umuntu uri ngaho Muyinga ugaca wewe uri umugabo ufise mission muciye muhurira Igitega wa musheri wawe ntiyakubwiye amakuru yuko aza kugenda kuko erega nawe yoba kumenyesheje yego benshi baraza kuvuga yuko ngo uramumenyesha n'umusheri wawe none umumenyesheje yagukunda akakuba ati n'umunsi ndagukeneye urumva haba hasigaye uko musigurira urumva gutangura kwisigura ku muntu mwahuye akuze nawe bivanye n'ijambo sheri rigatuma wisigura umunsi wose ukamengura imbere ya sentare kubera ijambo sheri wemeye ko bakudoda kw'ikidodo rya sheri vyonyene nk'ubu utaratanga ubusheri itelefone yiwawe ivyo babi birimwo vyose ntawe vyobabaza mugo umaze gutanga ubusheri ku muntu bigaruka kubabaza urya muntu wagemereye naho rero naciye mvuga nti kwemera ko umuntu akwita sheri niho kwiyaka ubwigenge urumva kuba sheri w'umuntu niho kuba nk'igihugu kitarikukira kanatsinda uzobibona hari uwigeze kuvuga kandi kantu nako reka ndakanyuzemwo yavuze yuko harya ngo umugore asazanye n'umugabo wiwe ngo abasa n'igihugu gipfuye kitikukiye kuko urumva iyo umugore umwe muri bo hagize ubushengera kandi urumva ko navuze yuko wiyaka ubwigenge niho gukoronizwa rero iyo igihugu cakoronijwe abanyagihugu muri ico gihugu ntibaba bafise uburenganzira bwo gukora ivyo bipfuje no mu rukundo rero iyo maze kwemera yuko bakwita sheri ntushobora gusubira ngo bikunde gukore ivyo wishakira kuko dufata nk'abantu wewe kare wahora ukunda kuryamana n'abantu benshi uno munsi ata muntu n'umwe wigeze uvuga ngo jewe ngo uyu niwe musheri kaba dufate umera nk'uwidandaza canke akaba arivyo bikugora kugaragara abantu na nuno munsi bahari avuga ati jewe ivyo vyo gukundana navyo nokuri ndajamwo je ndakunda kuryamana n'abantu nukuvuga igihe cose yemereye ubusheri umuntu vya bindi yakunda birahagaze rero muri ico gihe bica bisaba yuko wewe ubibonye adasubira kubigira nkuko yabigira uno munsi wampaye ubusheri nkaza mbona rundi rugabo ruheru gusoma hari utanze ubusheri hari ibihimba vyo ku muntu bidasubira gukorwako ari utanze ubusheri urumva ukemerera ubusheri umuntu ubwigenge bw'iwawe wabutakaye nk'ubu nta muntu yo gusoma agasantrale sherabona ntivyokunda yofuma vyumva ku matwi naho yovyumva vyomubabaza igihimba coco kirondoka ku buhungu n'abakobwa ico kiba kibaye umuziro ntusubira gukora kiba kimaze gukoronizwa naco nyene urumva na cane no ku gisusu ibisusu vyo urabizi none nk'uho ubonye umuntu akora ku gisusu c'umuntu mukundanye icashiri wawe yabihetse ukazubona agakobwa ngako kaye kimanika ku rutugu k'umusheri wawe w'umugabo wewe cempeje gutanga ubusheri k'uyu mukobwa akandi gakobwa gaciye kanyinugako ku rutugu numva ko wa wundi nabo aca babara ariko kare ndatanga hari mu bwigenge uti rero sheri rero n'ubukoroni mu bundi ni kuvuga naho nyene rero mwapfuye rero demokarasi ibibonetse uzokwama ubibona mumbabarire ndakivuko ndakibona uzomenya akamaro k'umugore ari uko agiye umenya akamaro k'umugabo ari uko agiye nico kimwe umugore waramubujije ubwigenge akihari uzoca ubona nko mu kabari nka 5 saa 7 uteramanye n'abagore baba barapfakanye kuko nawe yoba muramuwe ntiyoza kumubwira ngo nutahe akubwira ati wahora ncura antahisha ndaza aho namusize reka kunkora mu gisebe nico kimwe
niyo ari umupapa harya umupapa nawe umumenya ari uko mama wawe aba yapfuye umenya ingeso zo muvyeyi umwe muri bo yapfuye niho uzomenya ati mbe papa wanje yarameze gute uzoca usanga mama wawe yamaze gushengera saca arongora byihuse cyangwa ugasanga abaye indaya mu zindi ari umutama bakita gusarana imbi kumbe yagenye ngo mama wawe yari hajya nk'igikingirizo kimukingiye kutakira bya bindi urumva rero umwe rero bwa bwigenge muri babiri umwe akingira uyundi ubundi ntakingira ubundi agakingira uyundi ari navyo navugarutse gusigura ubwo bwigenge buba buri ku bantu babiri umwe akaraba ati ngire gute ngiye yuko nca mbabaza uyu ukanka ari ibintu twanka gukora ukwanka kubabaza wundi kagashiri gusa ka kantu kashe kuko akarorero nk'uyo uri umusore ukubaka inzu yawe nziza aha ukayigira neza uba ufise uburenganzira utaratanga ubusheri bwo kuzana inkumi cyangwa umumama agomba kaharara agomba kahirirwa mugabo wewe mwiriya nzu wubatse wamenekeye umaze gutanga ubusheri gusa yumvise ngo muhira ngo yaciye ahamana ngo uwundi mukobwa acabari iwawe ni iwawe nta n'igihumbi yasizemo ijambo nde sheri atanze ubusheri byonyene bituma n'inzu y'igirante yafashwe mpande yuko bayigaruriye wewe n'amatungo yigaruriye iryo jambo rero riba rikomeye cyane aho rero nico gituma nayiko ndakubwira rero kwa kubaho nabi rero uzogaruka kubona uba umuntu dufate nk'umukobwa yakubujije ubwigenge imyaka myinshi kuva mu mwiga nko mu windwi none uvuga urukundo rwiza urutangura ibintu byose wari ufise yari yarabihagaritse ko ubwigenge hari ibyo utakoze kubera nyene mugo no munsi mugeze ku kanyuma aciye afatana n'abafise amafaranga mutsinze amashuri aciye arongokwa cawibaza umunezero yakubujije nawe ubica bikubera umubabaro uca uwutura Imana nawe igacoca imurabira mu ruvyaro canke hehe nka Dawidi igacaba iriho imuhanira ico rero nico niko ndakwishura ku kibazo cerekanye umuntu ashobora kuba mu rugo ababaye atuntuye mugabo bikaba bivana n'ivyo yaciyemwo ubwiwe rero amakosa turayitamwo kandi tukanayatabona abavyeyi akaba aribo bayadutayemo batatubwiye kare ngo hari gukuturera hakiri kare ico nico mbona nogwa nk'umuco ku kuntu ibintu bigenda biraba ugatuntura utotuntuye umva muradutahuje neza yuko burya umuntu ashobora kubaho nabi bivanye n'urugendo yagize mu rukundo ukuntu rwagenze mu bisanzwe niho mwabidusiguriye kandi twanabitahuye mugabo akabazo gaca kaza gaciye aho nyene n'iryari dufate Imana ishobora guhorera nk'umuntu ikamuhorera wanashima nawe nyene ubwiwe mugahata atabiravye neza canke baciye ubwenge ntanabibone ko yahorewe barakoze cyane ico kibazo haba mu rugo canke mu kibano canke abantu bakora ikibi canke no mu bihugu bibaho ni ukuvuga ati n'iryari Imana ishobora guhorera abantu canke umuntu ku muntu yamukoreye iki ku buryo bwaho ubwiwe n'uwo muntu nyene Imana ihoreye adashobora gutahura ibiriko biraba akarorero reka ndakunyarutsa hakiri kare ni ukuvuga urashobora kuba uri ahantu uri gihanganye utavugirwa nko ugakorera ikibi umuntu ku buryo bwaho atawundi muntu wewe uwo muntu ukoreye ikibi mu muryango iwe nawe ugomba gakoranya abiyiwe atacobokwiba uwo muntu akoze ico kibi akagukorera ikibi ku buryo bwaho ahubwo wewe ku buryo kugira bikunde nawe uharokoke umusaba n'ikigongwe urumva ugasanga nk'umuntu araje arishe nk'umuntu mu muryango iwanyu
mugabo ukaraba uti aha twese aratumara na cane cane ko ari umurozi ko hari umurozi canke ko ari umwicanyi ukavuga uti reka jewe ikintu nca nkora uca ugenda ugasaba Imana ukicisha bugufi umva wamusavye ikigongwe kugira urokora agatwe apana kubera yuko ari umwubahwa basaba ikigongwe Imana umva nawe yakoze kugukorera ikibi acayishira no mu kiringo c'Imana kugira nawe ubisajya gusaba ikigongwe umuntu ni nko gusenga umuntu nko kumusenga kuko urakimusaba ukongera ukakimusaba iyo usabye umuntu incuro nyinshi hava hamwe nko kumusenga ukanamufukamira kugira urokore ubuzima bwawe inyunguzi wawe ntazikoreko ukemera ugaheba ibi na biriya kugira urokoke mw'ico gihe rero wa muntu aca agenda harya akaba igihangange avuze abantu bagatinya hamwe ryaho neza mu karere ubamwo ata muntu n'umwe yo muhangara mugabo ububasha bw'uhoraho rero butandukana nuko wewe abantu baba babibona Imana ngo iragera igihe nayo ica wa muntu imuhana mu kumuhana ngo bigenda gute icifata ikamuteranya na sebuja ko haya nta muntu n'umwe abura uwo mukurira ushobora kuba wewe n'umunsi uri gihangange uri muri aka karere mugabo hari umuntu yakugize igihangange nta muntu hari abantu umburiya muntu Imana yaciye ko sobuja nawe sobuja kugira igihangange yibaza yuko ugiye gutunganya ibintu neza nico gihe rero uno munsi haragera igihe uca ukora ibintu binyuranye n'ibyo sobuja ashaka uno munsi sobuja rero aca guhana rero azoguhana rero wewe Imana iguteranije na sobuja muzoza kuryana na sobuja babandi wakorera ikibi nabo bibereye hariya batabona ibihaye birabo babone bati uno munsi ahuye n'umugabo nahuye n'umugabo kuko uri kiriya gihe uriya muntu nawe kare bemerana ntiyaje gukora bino naka atari we yamurungitse muko uno munsi kugira Imana muga ntiyari yamurungitse gukora bijya yamurungitse kumuhagararira kuko Imana ikugira umuntu ahambaye kugira uyihagararire apana kugira uhagarare kubaye rero uno munsi rero Imana ikiguteranya na wa muntu yakurungika rero nawe ntubukimushobora kiretse Imana niyo yomushobora nawe aca guhana abantu bariko bararorera reka ndaguha akarorero ahantu wobona vyabaye benshi batabibonye aho mu myaka iheze twe tucaruka no kuvuga igihugu ca Irake carakundanye cane n'abanyamerika umwanya munini mugabo umuperezida yatwara Irake aza nawe guhagarara ku gihugu kibanyi ca Kuwait aragisambagura igihugu c'abarabu bagenzi we aragisambagura kigira iyo ndoyondo ku buryo bwaho yaruhutse atwayeyo muvyara we kugitegeka mugabo kubera ko Kuwait atanga imvuna nkeyi yari ifise zo kwivuna Irake kandi ububasha bw'ingoma ya Saddam Hussein Imana yari yarayikomeje imaze kuyikomeza rero ntibyashoboka yuko Kuwait ubwayo yoyigaranzura mu mwanya muto harya rero n'ibyo abantu batabona abari abanyakuwait boba barasenze ikisabisho cabo kigashikira uhoraho niko guca Imana rero ifata Saddam Hussein ikamuteranya n'abanyamerika uno munsi rero babandi bahora ari basebuja biwe banamwibaza ko ari umuntu mu muzima hageze igihe uno munsi Imana ifata icemezo cyuko guteranya Irake na Iran Irake na Amerika uno munsi Saddam Hussein abanyamerika bamubambye abanyakuwait bitwengera ati none yabigize ngaha none uno munsi sisebuja rero no mu kibano no mu buzima arumuna kumyanganya amafaranga mukorera umuntu umwe canke nawe ejo ukazokumva sebuja nawe yamusize mu gasho yamunyanganije yani mafaranga canke yamukoresheje ntiyamuhemba naho rero uzogaruka kubona umuntu ashobora guhorerwa n'Imana kirazira kwihora kuko guhora ni ukw'Imana uriya muntu nawe azoba muhanye na Imana ishobora kuba azoba yamutumye ikundi kuntu by'Imana n'ibintu biyobeye wowe ugasanga yarakoze ibi na biriya ugasanga ijambo rimwe riramuteranije na sebuja kandi akazohanwa
ba bantu bose yakorera ikibi bariko bararaba kandi ataruhara na rumwe babifisemwo niwe nyene ubwiwe ariko arababazwa azokwibuka ati nanje narigeze kuba nkorera ikibi abantu vyari vyiza yuko nyene umuntu amaze kuhe ahaya arahanwa yotumye ko bari abantu nawe yakoreye ikibi nimba agomba hwere nimba nawe ariko araturatura yahunze akabatumako akagira yantuze ya deliverance akasaba ati nanje narabakoreye ikibi bane b'Imana nimumfashe mumpe ikigongwe nzopfe neza ati bino nanje narabikoze ntabona yuko ari igihe nanje bobinkorera agasaba ikigongwe kuko ari igihe uhagarara ku bantu igihe kinini kandi ho kubahagararira mu nyungu zabo nawe ukaja kubahagararako bikarangira nawe Imana igusubirije mu ngumane ba bantu naho mbere Imana yuca akahwafu igukubise igaca ikumwungika muri ba bantu wewe atani ico wobakoza kuko wewe kwama bakubona yuko nawe warubonye mugabo atari bo babigira kandi wasobuja nawe yabigira nuno munsi utoshobora kumwigaranzo nawe ngo muhane kuko nawe we aba yasizweho n'uhoraho uhoraho rero aguhungitse ahantu agutuma guhagararira abantu apana kubahagararako nuko bakandamiza kwaca ubononera ibintu byabo rero naho rero bigaruka kubonekera none nko no muvyerekeye na muri ibi vy'abahungu n'abakobwa ubu ntaho biba bishikanye ugasanga umuntu wahorewe mu byo utazi n'ubundi reka ndakikwereke n'ubundi guhorerwa ahantu uzobona yuko wahorewe urashobora kubibona wewe wa muntu mwakundana akaguta yishimikije kuja kubana na naka ahubwo rero naka nawe umva baragita mariage dufate wowe uno mukobwa ararongowe wowe waruzi ko muzobana mugabo birangiye aguhemukiye ahubwo agaca agenda nko kwihari atagiye kwihari naho urashobora kuzoza wumva inyuma y'imyaka 2 umugabo wiwe amuharitse rero nawe arashobora kuzoca abaho atuntuye aratuntuye kubera yuko nawe yasize agutuntuje naho rero Imana ishobora guhorera umuntu kure y'ibintu vyiwe ngaruke rero ku kindi kintu ico bita guhora nakubwiye yuko hari ibintu ugaruka kubona ngo Dawidi Imana yoba yaramuhanye muri generation y'abamukomotseko uzogenda usome uzobibona no munsi rero urashobora kuba wewe uno munsi wahemukiye umukobwa cyangwa ugahemukira umuhungu Imana nticiguhana ubwo nyene kandi ntihane na wewe umwe n'umugore mukabaho neza mugabo ahantu uzoca ugaruka kubibonera kubera ngo ibyaha wagiye urakora ugasanga wewe wari umupapa uhenda abakobwa benshi ukabahemukira mugabo ugaca wewe nawe ugenda ukivyarira abakobwa ukabona umukobwa wawe umugani wawe ndati ngo kurya umwana ukaba wumva bamurya gusa ukabona ni mwiza n'abandi bakabona ni mwiza mugabo bakama bamuhemukira ukuna kuriya none umwana wanje bamuzizike ukabona abakobwa bo kwa banaka batani na beza ku karangwa na Bibi iremera karanga ukanga bahaye bagira mariage ukaza wumva umwana wawe akubwira ati papa je mariage rero uno jewe bagomba baze bankwe mariage ni mu kwindwi wewe ugaca uvuga uti wa mukobwa wanje agira ronke urugo bakaza bakamukwa yamukoye ahubwo wa muntu yamukwa canke wa muntu yagomba mutware ukazoza wumva wa muhungu yahebanye n'inkwano irongore y'ubundi urumva nawe ukaja hari ukiyumvira mu mutima
kubera ko abantu tutaraba kure tutabona bivyo iyo twaje tuzanana uzogaruka uzosanga ari abantu wagiye urahemukira nawe kubera utagiye ku mukozi w'Imana ngo agusengere usabe deliverance ugasanga nibyo biriko bije mu ruvyaro bimwe byo guhemukira abana babandi wagiye ubagira ugira ubarya ngo urya abana ngo wiryohera ukazosanga bigarutse mu ruvyaro iwawe ugasanga ufise umuhungu w'iwawe ntamarana kabiri n'umugore ukiyumvira iyo vyaje bivunana ukahabura kumbe nivyo wagiriyemwo bitagiriyemwo wewe vyagiriyemwo mama wiwe aho mwico gihe ucugaruka kuyumvira uti twari dukwiye kugenda imbere y'umukozi w'Imana tugasaba deliverance hakiri kare kuko ibintu biba biriko biraba nturi kurabibona mugabo nta kintu kiba kidafise imvo aho uzogenda ubibone nka kurya mu bantu mu kibano reka dushimwe abantu ngo abantu baroze iyo so yabaye umurozi akaroga abantu cyangwa ugasanga yaratunze bijya by'ibitekerwa ngo biragutera bikagutera igihe mutagiye ku rushengero kubitanga ngo babiturire bikazotera umwana nk'umwuzukuru none wumva bijya biba ubwo busambanyi wakoreye muri kahise kiwawe nibwo butoza nabwo nyine buraza nk'uko dufate uzosanga mu muryango umuntu agatorana ubwarara bubi aho hambere basokuru bararondera imiti yo kwabira ngo gusaba anane nabijya byo gukinda ugasanga ufise umwana w'umuhungu wawe kubera sokuru wisekuru yari yaracishije imiti uko ata muntu numwe yamwima ufise umwana w'umuhungu abajije umukobwa kanaka abamwemereye ugasanga nawe yobaza umugore wa naka kubera ubwarara bwavuye kuri basekuru namate yaje azanana kwa basekuru ugasanga ivyo bintu nyene abajije ni rimwe baca bamuha kumbe bihe bimwicira umutima we wabona ko ari vyiza mugabo si vyiza kuko naho sokuru wiwe yabikunda n'iki gihe vyarataye agaciro kuko ivyara ubutunzi kera uno munsi twarabonye yuko bitakiri ubutunzi uno munsi ahubwo biriko bigaruka kugora abantu kuko uribuka yuko aho hambere bakubwira ati urakagira inka n'ibibondo ubu wageze yaho batubwira ati vyara batatu canke umwe kera uvyaye 12 13 nta muntu yagusumvye ijambo uno munsi ngira nama etage imiduka ubu kubatura akagira ama etage n'imiduka nazarukururana ngira n'indege mwo ibintu bigenda biratagaciro bivanye n'igihe kiriya gihe basoku bararondera ngo imiti yo kunyika yo kugira uko bijya rero biragaruka bikazodukurikirana mu maraso yacu igihe tutasabye tutarondeye ico nakubwira deliverance bikazodukurikirana ariko kwa guhorerwa kuri kure ubwo rero ibintu iyo bibaye ukawusanga biri kure bitahura bake ni vyiza kugenda ukabaza vyagenze gute cyangwa ukabwira abana bawe cyangwa abana bawe umwana nk'ubu karanyumviriza aciye ubwenge arabe bino bintu ko biba mu muryango iwacu ni kubera iki vyazananye byavuye genda usenge utararayo usaba umukozi w'Imana usengera akugirire deliverance kwabijya byose bajye bose wahemukiye ubihane binabaye ngombwa ubatume kubasaba ikigongwe kuko warababarije imitima yabo umwe kuri umwe ubabwiye ubereke yuko ivyo wari urimo utari wakure hama bazokubwira uko bakwiyumvira kuko ndazi none munsi uri kuranyumvirira ndazi ko ufise abakubabaje imitima ndazi ko ufise n'abantu wababaje ni vyiza rero kugenda ukamenya uti abona babaje banyiyumvira kwiki ndababarire tubabariranire apana kubaka umushinge atamabuye ufise reka turondera amabuye twubaka umushinge w'ingo zo muri kazoza reka tubashimire ku kanya mwaduhaye natwe turabashimiye
sawa.